The best, the best kati, mei. Khai. Khai. Lim ga kap ta di, khat ve. Te. Amun mi tu kai sa lo. Ama mun sa tu ngo. Mun ta ba. Mun sa tu. Hai leo lu kitho mi la. Ei. Thank you. Anu, khat ve. Mut ta ba. Lai lo lo. Hai. Happy birthday to you, sa sa tu mo. Hai, happy birthday te sa tau te. Tua, Jabez. Jabez ne sa, Jabez. Jabez. Ne sa. Kam kata, Jabez, kam kata. Aja, aja, kita. Hun ta Josa na. Josa ne sa ta ba. Hey. Tua Josa ne sa ta ba. Josa, che, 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 Josa. Ani ne, chu ne. Hai, le tu tua Jabez ba. Asama na na kit ke. Jabez ba ne sa. Jabez ne sa ta ba. Che Jabez ne sa ta ba. Ta Jabez. Hung kikhin ta, hung kikhin ta. He, go, nang, nang, nang. Jabez ne loi ta. Aja, aja, do. Hai, pupu, pupu ta papa ne sa ta. Pupu yang. Jabez. Pupu. Yes, yes. Hai, mo, hai. Hai, hop sa tu, ikhat in lang, kat sa in lang. Tu chu lang ho, choi do sa tu. Choi do sa yang. Tin bol yang ta. Sangkha. Sangkha. Chate ho. Chate ho. Pakai a. Pakai a. Anu apa. Anu apa. Tunungun. Tunungun. Chu. Chu. Chon di ahi. Chon di ahi. Sam. Sam. Number 3. Number 3. Chang 5. Chang 5. Keima. Keima. Kalumin. Kalumin. Ka imujin. Imujin. Pakai jin. Kai, kai, ahoi dama. Eivah jeh in. Eivah jeh in. Kahung thou kit e. Kahung thou kit e. Pathen in. Pathen in. Phatthei boh tahen. Phatthei boh tahen. Tuni lhah phat na. Tuni lhah phat na. Tuni lhah phat na. Tuni phat na. Ka birthday a. Ka birthday a. Hung ho jouse. Hung ho jouse. Kipa thu kahin sei e. Kipa thu kahung sei e. Pathen in. Pathen in. Phatthei. Phatthei. Naboh tauhen. Naboh tauhen. Kipa e. Kipa e. Mute. Nang, nang kipa thu sei ba. Abana koi ha Bible chang sei ding. Soson. ABC gong chang 1 cha tho Pakai, nanu napa thu nung hichu chon ding hi Genesis bung 1 chang 30 na Pathen vana na sen sen tai. Soson tua, agu phat. Tua le ulun phat, ko ngai te. ABC bung 6 chang 1 cha tho Pakai, nanu napa thu nung hichu chon ding hi, Proverbs chapter 3 verse 5, Cherish the Lord, heart, and the Lord, all your own understanding. Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you. Put my trust in you. Wa, khut beng ute, kipa me. Tua koi tam. Jeremiah 29:11, for I know the plans I have for you. When I am afraid, I'll put my trust in you. Joshua chapter 1 verse 9, be strong and courageous. Do not be afraid, do not be discouraged, for the Lord your God will be with you wherever you go. Where you go, go. Where shall stay? Your people will be my people, and your God, my God. Wa, khut beng ute. FC, bung 6, chang 1. Chate ho. Chate. Pakai a. Anu. Nu. Pa. Pa. Thun. Dun. Nungun. Nungun. Hichu. Ti. Chon ding ahi. Hai, le kipa me. Ha, le, na ta o. Kala chu la tamtam chu. Jabez in taona mang chai tai. Chang khat. Chate. Chate. Wa. Bible chang sei ta. Ephesi bung 6. Hey, asei thei lou. Nam nan han nan na ta a. Hey, Joshua, nang ne lou di. Joshua. Sum na pen na ba? Achoi ma thua. Papa, kipa e, birthday, ama di tin, cake jong, tui ta, ising bi tin, kipa e, damsese u. Kei jong ka kipa e, tatai. Damsese u. Mama. Mama. Kipa e. Pa e. Changkhoi. Changkhoi. Hoi ta khat. O hoi ta khat. A khui pe je in. Ta khui pe je in. A kipa vai e. Pa vai e. Thank you. Thank you. Thank you. Mama. Achate ni phatthei aboh chu adei behseh jeh a, tun kamit athim in kho jong kamu tapon, kahinkho hi bei ding ahitai. Hijeh chun nang kachapa alen jo hi nangma phatthei kaboh theina ding kathi kah in gam leng in chin, katu ding lam tah in sa nei ho, nei hon peh in lam hin doh dan.